Rætur og þang heiti á ljóðabók sem Félag ljóðaunnenda á Austurlandi gaf út í sumar. Höfundur bókarinnar Karlína Friðbjörg Hólm, hjúkrunarfræðingur í Reykjavík. Karlína samt austfirskur höfundur, fædd og uppalin á Seyðisfirði og þangað sækir hún innblástur í mörg ljóða sinna. Hér koma ljóð Karlínu í fyrsta sinn út á bók, þótt hún hafi fengist við ljóðagerð frá unga aldri og birt mörg hugverka sinna í blöðum og safnritum. Bókin skipt í 7 kafla og ljóðin eru fjölbreytt að formi og efnistökum. Þau fjalla meðal annars árstíðirnar, trú, ást og kærleika, sorg og söknuð og mörg ljóðana eru með heimspekilegu ívafi. Þá eru í sérstökum kafla ljóð sem helguð eru æskubyggðinni Seyðisfirði. Við finnum þar meðal annars ljóð sem nefnast Í faðmi háfjalla, Lagt að bryggju, Í flæðarmáli og Fjaran. Í þeim kafla líka eitt skemmtilegasta ljóð bókarinnar sem nefnist Handa gömlu barni. Þar nær höfundur að fanga andrúmsloftið í bænum og lýsir leikjum barnanna á lifandi hátt. Karlína hefur ekki einungis fengist við ljóðagerð, heldur hefur myndlistin fylgt henni lengi og myndir af nokkrum málverkum hennar prýða bókina. María Dögg Hákonardóttir vann umbrot bókarinnar og hannaði bókarkápu. Hún teiknaði einnig vel gerðar myndir sem birtar eru á kaflaskilum og setja sérstakan og skemmtilegan svip á bókina. Ég ætla að lesa 4 stutt ljóð eftir Karlínu Friðbjörg Hólm úr bókinni Rætur og þang. Sóldægur. Þá sólin hlær liðlöng dægur, á palnerþiljum gamla hússins kemurðu til mín, kátína mín og gleði. Þá gefur engin gaum komu þagnarinnar, seitlar hvern þröskuldinn á fætur öðrum. Enn eigum við leyndarmál samofin sólargeislunum. Nú, þegar þið húsið hafi gengið til náða, endurspeglar rúðótt ásjóna fallvölt sóldægur. Kveðja. Sólin að hníga í fátæku sjávarþorpi. Geng niður eftir til að kveðja þig og úthafsölduna. Hvar henni skólar hlæjandi að landi, hrannast nú glitrandi sandlög í það óendanlega. Það hér sem sjálfið verður samferða mér og sakleysinu. Hér sem glitrandi ósnortna perluna ber við gullin hafflötin, tónadjúp, ástleitin, óumflýjanleg. Tilbrigði vor. Hve undurvær svefn, meðan endalausar, hrímhvítar strókur þekja olíustrigan í garðinum eina, fara hljóðlegar breytingar fram í moldu. Úr byljum vetrar stígur óhlekkjuð vorgyðja, tilfinning frelsis fer á kreik, seiður lokkandi í eftirvæntingu, lofar öllu góðu. Loks fer ljúf ángan loftin. Skaparinn birtist bráðum með óþreyjufullan pentskúfinn. Í upphöfnum tilþrifum dregur hann langar strókur, grænna litbrigða, sessunaut syngjandi daga. Vetrastemning. Snjómuggan fellur grá á gluggann. Leið og guli strætisvagnin stansar, gengt biðskýlinu, fljúga dúfurnar upp, ein af annarri. Þétt ískur vængjaðra vona, rífur þögnina og deyr. Við hvítt húshornið eyðir fölvi dagsins fiðruðu blaki þýðra vængja.
fellur þétt hundslappadrífan í faðmi augnabliksins.